All Wandel geet mat engem éischte klenge Schrëtt un. Wat mer brauche sinn Ideeën. Erneierbar Energien sinn eigentlech déi Energien, déi d'Natur eis fir näischt zur Verfügung stellt. Wir sollten Systeme schaffen, die so nachhaltig funktionieren, dass sie eigentlich viel besser geeignet sind für eine langfristige Ernährung der Bevölkerung. U sech kaschten eis déi Nahrungsmëttel aus der konventioneller Landwirtschaft vill méi wéi eis déi biologesch kaschten. Just dass mir am Supermarché de reelle Präis dofir net bezuelen. Iwwerall am Land weisen Initiativen, dass et méiglech ass, gutt ze liewen a gläichzäiteg der Äerd hir Ressourcen ze schounen. Mir wollten am Fong geholl weisen, wat et heescht am Konkreten elo net genuch Ressourcen ze hunn oder wéi een mat limitéierten Ressourcen am beschte kann ëmgoen. Wa mer éierlech mat eis selwer sinn, da brauche mer jo net onbedéngt eng Wäschmaschinn. Mir wëlle propper Kleeder. Firwat wëlle mer Saache besëtzen? Et ass eise Geldsystem, deen eis zum Wirtschaftswuesstum zwéngt. Eise Geldsystem bewierkt de Contraire vun enger nohalteger Entwécklung. Mee wat ginn et da fir Alternativen? Ech huelen eppes, wat do ass, an ech veränneren dat. Ech ginn deem méi Wäert. Upcycling.